Malawi today. Ndiwonse wadogaza inauguration masuti mulibezo muno. Sida bakuti yayi henaja abita nanga Andani. henaja Atiyo. Baba Mariani, ito feze, yeah. Sida Ndani nobino, gonna make it. And gonna ban from. Ade, kone iwe. Masuti bambu masuti. So innovation in yo. Namba masuti ya muno na hii. Matawi zimeona Wapi? matawi za Nimba. kwa kumaga tulikolea hapo. Okay. All right. Amen. sida bakuti Yeah, MCP basanya kutenga jintu. Ele bratu. Andana mimi. awutakalo mbilisi Iwe. Wani mtakumusho pe. yeah Nafuna sawa ni masudi. Isone this one. Isone hiyo ndani. Baba dise. Baba dise. Okay. Okay. Kutengeneza kushuka na bongo. Uonesho. Sida Nisukia inauguration ndio Mumba. Hapa next week ndio bali ni. Yeah, yomwe. sida All right, amen. Okay. Transmission iko chifukwa choti you remember ma electronic management devices EMD amene anthu amati mathematic achi adabwera ndi nkhani zambiri so anthu ambiri amakhala ndi mantha yavuta chimashini kumati chimashini komano ndi chatimayika pozalatichi kuli nyimbo so ujeni machine ya machine na ine si maizo ndaimvera mu campaign machine kuli nyimbo Saulo Stindwa ndenda ona kuti olozibani zonse zimayimba kumayimba ndeto muona ngati uli maiti d mwaito nyimbo machine campaign azinaliwa machine umati kungofika umangoseka hata una zinthu nyimbo ya maimba kwa MCP amaimba so ku DPP konse ku DPP ko idabwera kwenda 40 idabwera ndafo atindwa Saulo Stindwa amachemerera ayendo kuchihana kuti machine t chaka chino ujeni keke sada imbidwe mwaito nyimbo yake chipani mwacho chipani mwachiona iye basiku alongonali kuti va becha lawyer so kumaduluka imakhala kuita iyo sia season ili ngati Christmas pamaduka nyimbo ya Christmas ya nthawi imeneyo kodi inu mumandisokoneza tini makamba za uje tafika bwanji so kuminawo ndiye kunaliso ujeni chipani cha moyo uku kunani abecha lawyer ndiye uku MCP kunali congress chipani cha moyo kwa Mumba ndemba auti akondo akuti mabwera ino amumba tamba zinthu la nyimbo anya koma ine imene ndisangalatsa kwambiri ndi machine imafika poti nde Saulo Stindwa akati machine chihona machine amukuidziwe koma pati timu na mama ndi kumene mwachokera. Alright, kuzera mwa inu chair zinanga ndi Robert Mbetewa kuchokera ku wireless ya Mechi. Ndine mafunso awiri. Funso loyamba ndi nkhani yokhuza kusamvana koma kunabuka ku skulu amakamaka kumalo ovotera ampata. Maripoti akuonesa kuti padusa kumene maola okwana awiri anthuwa asakuponya support pa malo amenewa. Kodi ngati commission muonjezera nthawi potengera kuti poyamba paja munafotokoza kuti nthawi imene muonjezere ndi amene anasegula ma stations awo mochedwa muganizira zonjezera nthawi ku malo amenewa. Funso lachiwiri pomafika padakali pano mwalandira dandaulo lilonse kuchokera kwa anthu amene akupikisa nawo potengera kuti mu nyumba zofalitsa mawu padakali pano tikuonanso kuti anthu ena amene akupikisa nawo apereka ndithu madandaulo awo ngati amenewa ndeti mafani investo ngati commission officially mwalandira dandaulo lilonse zikumwambie. Zikomo kwambiri chair, dzina langa ndi Augustine Mulomole kuchokera ku Mlimi Radio. Timafuna timvesese za nkhani yomwe yakumpata mwakamba kuti ma ballot kapena ni ma ballot paper anapezeka ndi ink. Manong'onong'o akumveka kuti ink yo ipandika kuti mapepala awo ndodinda ndithu ngati kuti mwina anthu anaponya vote. Mwina mutasindika pamenepo kuti kodi mapepala awo akuoneka bwanji anakujambulirani ngati anakujambulirani muli ndi omasuka kuwaonesa anthu muno kuti pepalo ink yo imaoneka motere
kuti pakhale kusakayikirana. Funso lachiwiri chair, mwakambanso kuti ngati namva bwino mukuti MEC ipereka signal kuma polling centers kuti ayambe kuwerenga. Timaona ngati kuti signal imene ili yovomerezeka ndi nthawi imene ikutiuza kuti ndi 4 o'clock kuti anthu akamaliza kuponya vote pa centayo onse amaliza. Ngati panalibe nthawi yotayika ndiye kuti akhonza kutenga mabokosi kukalowa mkachipinda komata ndi kukamba kuwerenga. Kodi signal imeneyi iperekedwa motani? Ndipo mukhala nthawi yochuluka bwanji kuti mupereke center iliyonse signal imene kuti yambani kuwerenga. Zikoma kwambiri chair. Zikoma kwambiri. Ine ndi John Poka yuni kuchokera ku Zodiac. Mafunso ambiri afunsa kale anzangawa koma ndimafuna mwina ndingomvetsetsa pa mfundo imene mwakhala mukubwereza kuti anthu asajambule akalowa mu voting booth kuonetsa munthu amene amusankha. Taona ndithu masamba mchezo anthu akugawana ndithu ena atajambula ndithu mmene avotera. Mwina mutatambasula ngati MEC kuti pali lamulo limene likuletsa anthu kujambula kapena palibe, ndi mfundo yoti mwangoyika kuti iletse anthu ena kuchita zimenezo. Ngati pali lamulo ndi chani chimene muchite ngati MEC kuti anthu amene muwapeze ndipo lamulo ligwire ntchito, chifukwa ena mwa anthu amene akugawana zimenezi ndioti mayina awo ndithu achita kulemba pamenepo. Do you have that capacity to track them down as Malawi Electoral Commission anthu amenewo? Zikoma kwambiri. Ine dzina langa ndi Farida Muhea kuchokera ku Television Islam. Titayendera kuma polling station ena mwachitsanzo yapa Lilongwe Technical, tinapeza kuti munthu mmodzi anamubweza. Chifukwa chomwe anamubwezera kuti ka chiphaso kovotera ali nako, koma kuyang'ana mu system onse akupezeka kuti dzina lake palibepo. Mwina ngati MEC mungafotokoze kuti zitheka bwanji munthu kukhala ndi kovotera koma mu ma system dzina lake osapezeka? Zomumbiri chair, ndipemphe kuti mwina mutayankha mafunso amenewo ena tizatenga mukamaliza. Zikoma. Thank you. We should proceed. Zikomo kwambiri. Mbetewa ku miji tinafotokoza kuti kumene tinatsekula mochedwa ndi kuti taonjezera nthawi, komanso mwa malamulo kumene kunayimitsidwa kuponya voti ndi kuti timayenekera kuti tibwenzeretsenso nthawi. Kufikira pano omene timabwera kunoko tinali, when we are coming to this press briefing, tinali tisanalandire dandaulo lililonse kuchokera kwa candidate wina aliyense. Ngati pali dandaulo, I'm sure kuti ndi kuti litifika in due course. Augustine Mlomole monga ndinafotokozera, the ballot paper inaoneka ndi ka smudge. In due course tikuonetserani, we need to find a way of showing the images. My image alipo ndithu. We arrange with DMPR kuti tipanga bwanji pamene kuti tionetsere wina aliyense. Mwafunsa kuti kodi signal ikhala yotani? Signal singakhale folokoloko chifukwa chokuti mmene mwakhala mukumvera kufotokozera kwathu, the official closing time is 4 p.m. Koma chifukwa cha zifukwa zosiyanasiyana, polling station ina iliyonse sitseka folokoloko chifukwa choyamba chokhala kuti zikhoza kutheka kuti panzerepo pali anthu 4, pofika 4 p.m. padakali anthu, ndiye kuti amenewowo aloledwa kuti aponye voti mpaka na pamene anthu atathere. Zitatheka kuti panzerepo pali anthu mwina ndi 100, ndiye kuti onsewo tialola ndithu kuti aponye voti, ndiye kuti mukhoza kuona kuti nthawiyo itha kusuntha kupita kutali. Chimene tikutanthauza ndichonena kuti kuma center kumene kuli anthu olembetsa ochepa
ndipo iwo amaliza ntchito yoponya voti ndipo awerengera amaliza nthawi yofulumira. Iwowo sikuti angosunga mavoti awo, awerengera, koma chimene tikutanthauza ndichokuti zotsatirazo zisaulutsidwe kwa mtundu wa Malawi, chimene tikutanthauza. Sigino sipano tikupereka uthenga ukumveka ku Malawi konse, ndiye kuti suti tingachite kuvutika kuti ifeyo tipeze njira yoyankhula ndi ma polling station amene kuti tidziwitse kuti nthawi tsopano ndiyi kuti mukhoza kuyamba kuulutsa zotsatira koma za unofficial paja tikumbukire pamenepo. John Paul Kayuni, mwa malamulo the voti ndi yachinsisi ndi lamulo limeneli limafunika kuti lisungidwe mu njira zonse, kusonyeza kuti iwo amene akuonetsa chithunzi chimenechi akuphwanya chinsinsi cha voti. Zingakhale zovuta kuti tipange trace kuti ballot paper imeneyi ndi itiyo. Mwa malamulo kapena mwa ndondomeko ballot paper simakhala ndi chizindikiro kuti tidziwe kuti ballot paper iyo aponya ndi a John Kayuni. Mukatsatira ndondomeko zathunso za chisankho mutakhala kuti inuyo mwaponya voti yanu ndipo pa ballot munachita kulembapo kuti John Paul Kayuni, imeneyo ndio kuti ikhala a void vote, because simafunika kuti idziwike kuti iyi ndi andani pokhala kuti ndi yachinsinsi. Koma kwa iwo amene mwanena kuti akuyika pa social media, lili ndi malamulo amene amathanso kutsatira kuti kodi amene wapanga post izi ni ndani ndi ndani, ndipo tiona kuti zimenezozo zikhala motani. TV Islam wafotokoza kuti kunachitika incident yoti anali ndi chiphaso chovotera koma sanapezeke mu system. Tipempha kuti mutipatseko ma details aku center kumeneko kuti tifufuze kuti zinayenda bwanji, chifukwa ngati voter registration certificate yo ili ya genuine ndiye kuti ikuyenekera kuti ipange correspond ndi mu system mwathu. Tipempha kuti Sangwani kumuwapatsireko ma details amenewo kuti tifufuze. Zikomo kwambiri. Chair, if you allow, we'll get the last set of the questions, so I'll ask them to proceed. Yeah. Good afternoon, Chair. My name is Robert Edward from Lunta TV. Still on the issue in Blantyre about the ballot paper that was found with oil, as you had put it. The first question is, how did that happen? And then the Roman numeral 1 to the question is, do you know, as the Commission, maybe we would tap your understanding, and maybe would also benefit on how you manage to address that issue to come the situation there that the process is going on. The second part of the question is, reaching this far, do you think this should be regarded as one isolated incident? Thank you. Okay, Madam Chair, Johannes Mumba, TV Radio, Komaso Television, Fuso Limodzi. Nimangofuna nkhani yokhudza mina anthu avoteya reaching this far. Dajoka maola ujuluka kwambiri kufika pano patsani maola ochepa. Muna as a commissioner impressed like turn out anthu amene aponya vote and maola atsalawa zichitika amene mafuniramu. Thank you. My name is Robert Chandilira from Blantyre Synod Radio. As you have said, Honorable Chairperson, reaching this far, about 3 million Marians have casted their votes. And going back to 2020, the same happened where about 6 million Marians registered and only 4 million casted their votes. As a commission, what have you learned? Do you have some solutions that maybe in the near future we may sort out this challenge? Thank you.
Zikomo kwambiri chair, ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umuntu FM. Pali nkhani imene kumawako ku Mchinji Southwest anthu anayamba kuponya mochedwerako chifukwa choti dzina la candidate sili kupezeka nawo pa ballot. Mwina inuyo ngati commission nkhani ngati imeneyi mwathandize motani chifukwa ukoko pakupita pa nthawi anapitiriza kuvota. Nkhani ina ndiyokhuza ndi kuti pali madera ena amene chisankho sichinachitike potengera ndi chigamulo cha ukhoti. Kodi anthu ayembekezere liti kuti chisankho chichitika madera amenewa? Zikomo. Chair, ndine Diana Liabuba Chatata kuchokera ku Mobi School Radio and Education Platform. Funso langa loyamba tikatengera mbiri ya zisankho mdziko muno ikamafika nthawi ngati inoyo amakhala kuti amake apanga identify ma logistical challenges amene akumana nawo kuchoka kumawako pofika nthawi zino. Nde muna mutapanga kushare ma challenges amenewo komanso kuti mukuwapanga address bwanji. Chachiwiri, borrowing your words, Chair, you said we need to debunk misinformation and disinformation. There are a lot of speculations zimene zachitika ku Iyembe. Is it possible to give us just an overview without delving into the details of what has transpired at Iyembe? Thank you. Zikomo kwambiri Chair, dzina langa ndine Selina Kainja ndikuchokera ku Nation Publications Limited. Pali ma report amene talandira kuchokera kwa one of our reporters ku Tcholo komwe akunena kuti anthu okwana 400 maina awo nasowa mukaundula. Ndipo as we are speaking now, they have not yet voted. We understand that the DC and the district elections officer are going to bring the kaundula wa mbuku. Funso ndilonena kuti with this is 3:15 and the polling closes at 4 p.m. What measures are you going to put in place to ensure that the 400 people also vote? The last question is, I wanted if you could give us an overview in terms of when should we expect at least to have the results, maybe either is it this evening in terms of how it has been done. Thank you. Chair, dzina langa ndi Innocent Mpongolo kuchokera ku Times Group. Ndimangofuna clarification pa 50% imene ikuoneka kuti 50% imeneyi anthu akumatha kuyuza manyo, 50% imeneyi tikuitenga pati, is it combined? Komanso panopa it's about an hour to go, tikuoneka tili pa 50%. We safe to say kuti mwina we have voter apathy kapena we should wait kuti something will happen different? Thank you so much. Zikomo kwambiri Chair, dzina langa ndine Amoni Butawo waku Timveni. Malinga ndi ena mwa reporters athu, reporter wina wakuneno wanena kuti zimayi wina walephera kuponya voti kuneno kamba kunena kuti pasikupa pamene mbetsera dzina lake palibepo zikomo kwambiri ndipemphe kuti achairperson a Malawi Electoral Commission tiyankhire ku mafunso amenewo. Zikomo kwambiri
tiyambire ku Lunta TV. Mwafunsa kuti kodi incident ya Kupita, should we take it as an isolated incident? Tifotokoze kuti report imene ifeyo talandira ndi imeneyi, and we are dealing with that issue. We are dealing with the issues as they are reported to us and as they arise. In terms of how that matter has been addressed, kuti bata ndi mtendere zikhazikitsidwe komanso anthu apitirize kuvota, choyamba mukakumbukira kuti ifeyo takhala tikufotokoza kuti tikufuna kuti chisankho ichi chikhale cha bata ndi mtendere. Pachifukwa cha chimenechi ndiye kuti ma measures onse amene tili nawo ndiokuti tisapange escalate ma issues, koma tithe kupanga diffuse matters ndi kufotokozererana. In this case, ndipo ndiphatikiza ndi funso limene linabweranso pa nkhani yomweyi, ndiyakuti the ballot paper anthu amene anaona mothamanga amaona ngati kuti ndiyo kuti yachongedwa kale kapena yadindidwa kale, koma atakhala nayo zikomo kwambiri ballot paper yo ndi imeneyo. Atakhala nawo pansi anthu ndikuwafotokozera, anatha kuona kuti anaona mofulumira komanso ndiphuma ngati kuti ballot paper yo ndiyo chonga kale, koma it just had that smudge. Ndipo atakambirana choyambirira ma monitors amene anali pamenepo anatha kuona ndithu kuti ndizoonadi amene anayambitsa mpungwepungwewo anangochita motero zosakhala bwino. Ndipo atamvetsetsa ma monitors onda amene anayambanso kunena kuti pamenepa tipemphe kuti achitetezo atithandizire kuti kukhale bata ndi mtendere kuti ntchito yoponya voti ipitirire. Ndipo tipeze mpata pomwepa to comment anthu adera limeneli makamaka ma monitors kuti analolera kukhala pansi ndi kukambirana kuti aliyense athe kumvetsetsa komanso kuti ntchito ipitirire. I think it was Johannes, pardon me if I'm mispronouncing your name. Turnout tafotokoza ndipo ndiyankha mafunso anabwera awiri atatu pa nkhani yomweyi. Mafigures awawanda amene talandira panopa, and they are based on the biometric voter identification, kusonyeza kuti tikamamaliza zonse ntchito yonse titha kufotokozerera bwinobwino when we have reconciled all the figures. In terms of kuti kodi taphunzirapo chani tikamaliza chisankhochi pamene timakhala ndi nthawi yokhala pansi kuwunikira kuti kodi chisankho chayenda bwanji, pamene tipakufunika kukhonza ndipati. Funso lina limene timafunsidwa ndilokuti kodi anthu amene anatuluka choyamba kuti azalembetse ndi angati, ndipo mwa iwo amene anabwera kudzaponya voti ndi angati. Nthawi ino siya reform we are implementing, ndiye funso limenelo mwina ngathe kuzaliyankha patsogolo titachita kafukufuku moyenerera. Pakadali pano ifeyo tipitiriza kupempha Malawi wonse amene analembetsa kuti chonde tulukani mwawo nyinji kuti mukaponye voti, koma tinafotokoza komanso timakhala tikufotokoza kuti chisankho si ntchito ya meke yokha. Inu anzathu a media muli ndi udindo olimbikitsanso a Malawi kuti atuluka azaponye voti. Inu achipani muli ndi udindo kuti mulimbikitsenso amene amakutsatiraniso koma Malawi wonse kuti atuluke mwawo nyinji akaponye voti chimodzimodzi ma independent candidate. Ntchito iyi ndi atonse, si kwa meki yokha kumema anthu, koma tonse tiyeni tigwirane manja kuti tilimbikitse kaya ndi abale athu kaya ndi anzathu amene analembetsa koma tikudziwa kuti sanakaponye voti. Tiyeni tiayimbire foni, tiatumizire message, tialimbikitse kuti nawonso atuluke akaponye voti. Nthawi idakalipo yatsalabe motero. Ku Mchinji South amene kumeneku kuli candidate wokuti anachitidwa reject pa nomination, koma mwina panali kusamvetsetsana kapena kulandira uthenga umenewu, koma funso lanu kwenikweni munalunjikapo kuti tiawonjezera nthawi. Ngati munamvetsera bwinobwino zimene ndinafotokoza koyambirira, nanena kuti kumene anatseka kapena anatsegula mochedwa tiwonjezera nthawi ndi mulingo umene tinachedwa kutsekula kapena kunatsekedwa kuti aliyense akhale ndi nthawi yoyenerera. Tinafotokozanso ngati mmamvetsera bwino kuti kumene tayimitsa chisankho kumeneku tizakhala ndi ma by-elections, ndipo ma date yake tidzadziwitsa mtundu wa Malawi tikamaliza chisankho ichi.
Diana Aliabuba mafusa kuti kodi ma logistical challenges amene takhala nawo ndi ati. Tinakhala tikufotokozera ma briefing apitawo kuti pamene timasuntha katundu kukafika kumene kuti akafike kuma polling station tinakumana ndi zotani. Pano katundu wathu yense ali m'malo, lero sitimasuntha katundu ina aliyense, anthu athu onse ogwira ntchito anali m'malo mwake, motero kuti zonse in terms of logistics zinalizo kuti talongosola kale. Ikakhala nkhani ya retrieval tikamaliza kuvota ndi kuwerengera komanso kuti chilichonse chifike ku National Tally Center tiziperekanso ma update athu timafotokoza amene zikuyendera ma challenges tili nawo komanso moyenerera kuti tithe kupereka a proper and informed update. Ku Cholo tifotokoze kuti munthu amene angathe kuponya voti ndi amene analembetsa. Ngati munthu sanalembetse sangathe kuponya voti, kaya atabwera kuti ndi anthu 100 kaya ndi 200 or 400 or 500, ngati ali osalembetsa sangaponye voti. Komanso ngati kuli iwo amene ali okuti ali pali nkhani akukambitsana koma ali panzere foloko yakwana ndiye kuti amene wakhoza aloledwa kuti aponye voti monga takhala tikufotokozerera. Ma results tifotokoza liti malinga ndi malamulo. Chisankho cha president, we are supposed to announce my results within 8 days. Cha member of parliament within 14 days, ndipo councillor 21 days. Commission is going to work within that time frame kuti tikwaniritse malamulo monga mmene amanenera, koma pamene tili pano sitingathe kufotokozerani kuti ma results a president tipanga announce tsiku lakuti tikatero tikhala tuchita commitment imene sitingakwaniritse. Butawo munafunsa kuti muli ndi report imene ife sitinalandire ndi ndikuyankhani within the context of your question, and I'm going to answer it within that because we don't have the context. Pali anthu ena akumapezeka kuti abwera pa polling station kuti aponye voti pamenepo koma dzina lawo silikupezeka chifukwa anapanga transfer. Ndiye mwina ena akumakhala kuti ayiwala kuti anachita transfer akumapita kumene analembetsera koyambirira, koma tinafotokoza kuti ngati mwachita transfer tsiku loponya voti muzapite kumalo kumene munachitira transfer osati kumene munalembetsera koyambirira. Context thank you so much. Those are the questions we had from the press. So I'll request the chair if you've got any concluding remarks. Thank you, Sangwani. Allow me, on behalf of the Commission, to express our gratitude again for your kind attention as we're giving our update number 2. We will give another update at a time to be advised by the media team. Just to indicate kuti pano tili pa 57% ndi mafigures amene tili nawo. Tumizani ndi tuma text ayimbire na anthu mafoni pamene ifenso tikupempha amala kuti chonde tiyeni tikaponye voti yathu. Anzathu azipani makandidate chitani mmene mungathere osati kampeni ayi koma kulimbikitsa anthu kuti akaponye voti yawo. Zikomo kwambiri, Ambuye akudalitseni.